Nihin ni caan ah damnak a kan pe i a bia an thiang ah hi vialte minung a kan pum ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngṭha kan van luh hlan ah CBC USA nubu lei in video tawite an van tuahmi um i mah te cu kan van zohnak le kan ngaihnak caan si lai. Nihin CBC USA Nubu Sunday ah a tlangthiang a rami Khrih unau nan dihlak CBC USA nubu nih nan kut kan in tlaih hna. Nihin hi CBC USA nubu kum 16 a tlin ni si. Dirhkum hi 2006 ah a rak si i Khrihfabu bu sarih in thawk a rak si. Nihin ahcun Khrihfabu bu dihlak a zat hi bu za le bu hra kan si cang. Kan Pathian min thiang thangṭhat in um ko seh. CBC USA Women Department nih ai tinhmi cu Jesuh thawngṭha karhter, Chin nu taksa thlarau ṭhanchonak, ramchung ramleng Khrihfa nu he hna i hawikomhnak, Pathian bia le hla he nu hna ṭhanchonak hi a si. CBC USA Area ṭhenning Eastern Area, Central Area, Southern Area, Western Area, Senthang Fellowship tiin i ṭhen a si. Nubu ni sunglawi kan neihmi cu CBC USA Nubu Sunday, September a zarh thumnak, CBC USA Nubu Thlacam Ni, Mother's Day Lai Ni, Saturday hi an si. CBC USA nubu nih ramchung ramleng harsami caah kumchiar te kan bawmhmi hna vialte cu kan hnulei kum vialte chung kan langhter ko cang caah tutan cu rambuai hnu i kan bawmhnak hna a zat lawng kan van langhter lai. Bawipa nih thluachuah a kan pek hringhran ko. Ṭanrual cu thluachuah hmuhnak a si ti hi fiang tein nubu an cawlcangh ning in theih khawh a si. Phaisa kan hmuhnak hna cu bukip thawhvo tukmi mah thiamning cio fan kawlnak, CBC USA Nubu Sunday thawhlawm, lucky ticket in kan hmuhmi, miphun caah siantawk cio kan thawhmi hna hi an si. Kan ram a buai hnu in ramchung ramleng, pengkip ramkip kan bawmhnak hna kan pekmi hna dihlak hi ting hnih le thong 55 a si cang. Kanmah kan umnak CBC USA ram chung zong biatak tein kan i zohkhenh a hauh ve caah hmailei nulepa hna kan caah tarnu tarpa hna kan caah nursing home tar zohkhenhnak hi tuah usih tiah vision nganpi project nganpi kan nei i cuca zong ah cun bank chungah tingkhat kan i chiah cang. Cu lawng nih a daih lai lo caah kan dihlak in kan ṭanṭi, pumpak in siseh, Khrihfabu in siseh, nu hna kan ṭanṭi cio hau ko lai. A voiruknak nubu training cu ECBC Columbus, Ohio Khrihfabu nih inntek dingin an kan cohlan caah an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ani June thla ni 30 in July ni 2 tiang a si lai. Cun hlaremhbu cauk zong 2022 in 23 karlak ah chuah khawh dingin timhlamhnak an nei. CBC USA nubu ai thawkka in zaanghlei an cawipiaktu hna kan nu upa hna an si. 2006 in ṭhen tiang an kan hruaitu hna an si. Kum li chung a kan hruaitu hna an si. 2010 to 12 hruaitu hna an si. 2012 to 15 hruaitu hna an si. 2015 to 2021 hruaitu hna an si. 2022 to 2026 atu lio a kan hruai cuahmahmi OB hna an si. Nubu kan director hmasa bik Reverend Hlei Sung 2006 to 2018. A pahnihnak kan director Reverend Sui Hliang Chorei 2018 to 26 atu lio a kan ṭuanpiaktu a si. A hmasa bik nubu kan president cu Siamah Sun Meng a si. 2006 to 2010 tiang a kan ṭuanpiak. A pahnihnak nubu kan president Siamah Tin Tin Htun 2010 to 12 a si. A pathumnak nubu president cu Pi Thong Thluai a si. 2012 to 2018. A palinak nubu president cu Siamah Biak Ṭha Hnem 2018 to 21. A panganak le atu lio kan president cu Siamah Biak Chin Ṭio 2022 to 2026 tiang. 2022 to 2026 atu lio a kan hruaitu EC upa hna an si. CBC USA ramchung nule hna a lamkip in kan ṭhanchonak dingah training voi nga tiang kan tuah ve i mi tampi kan kai kho. Cu nih cun kan ṭhancho ning hi kum khat hnu kum khat a kan hmuhter i pakhat le pakhat kan i dawtnak zong a karhter. Cucaah a voi ruknak tiang zong in tuah khawh kan i timhmi hi nan dihlak in rat khawh cio dingin kan kan in sawm chih hna. Nubu lutlai consultation zong SCEC Springfield ah 2021 ah kan rak tuah. ICBM field ah nubu nih missionary kan neihmi hna cu Reverend Hlah Sui, Paletwa Myo chungah ṭuan, Siamah Khan Khin Aung hi Rakhine, Yakhain ram chungah ṭuan. ICBM hi kum chiar in thong nga tluk kan bawmh peng hna. Ramchung, ramleng, IDP, ramri ralzaam vialte kan si khawh tawk in kan bawmh hna pinah Mizoram i a ummi refugee hna caah ralzaam hna caah MZP he lungkhat tein rian kan ṭuanṭi. Kanmah nih kan va phak khawh lonak hmun tiang in Mizo zirlai pawl nih hin an bang kan phakpiak caah hin an cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko. CBC USA Women Department nih 2022 chung ai tinhmi budget cu ting hnih le thong 20 a si. Lungkhat te kan ṭuanṭimi nih theipar ṭha tampi a chuahpi. A rawk cuahmahmi kan ram remhtu dingah Bawipa nih nangmah theng an herh. Hmailei ah CBC USA nubu nih kan i tinhmi vialte a tlamtlin khawh nakhnga thlacamnak in rak kan bawm cio u. CBC USA nu vialte hna Khrih caah rimhmui si zungzal ko hna usih. Korin kuat nih a ngan pahnih a hme hlei nga. CBC USA Nubu Sunday a hmangmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan kut kan bengh piak hna la. CBC USA nu le hna an rianṭuannak khuaruahhar in Bawipa nih lam a hruai hna, thlaw a chuah hna. A ra leimi caan tu bantukin an i tinhmi zong khan van chim dih bantukin thlacamnak he bawm zungzal hna usih timi te zong kha hika han a hlei in van chap chih ka duh rih ko. Asine si ahcun hin thawngṭha i hrawm dingin tu bantuk hin caan ka hmuh caah kai lawm taktak a si. Peknak timi tlangtar in nihin hi thawngṭha i hrawm hna usih tiah ka hin ka van i timtuah i Bible cacang hi pakhat te van rel si loin tam nawn te ka rel lai caah khan hika i ka van i tar lonak a si timi zong kha van chim ta ka duh. Thla kan cam ta hna lai. A liannganmi kan Pathian, Bawipa, nihin ni caan ah nangmah nih kan umpi law kan telpi ṭhan rih ko. Bawipa, pumpak cio kan nunnak ah bia a chimtu cu Thiang Thlarau nangmah run si ṭhan law, hika hmun ah na thawngṭha na fanu kei nih kai timhtuahmi vialte ka rak chim tik zongah ngaitu thinlung ah Bawipa an hna nih a theih i an mit nih a hmuh lawng si loin nunnak hrimhrim ah karhlanpi khawhnak ṭhawnnak he nangmah nih nihin ni kan caan a tangmi zongah na Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan hruai rih ko tiah Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nihin ah peknak timi hi i ruah dingin a tlangkai tar i cu peknak timi ahcun pathum in van ṭhen i a caan atu hi sau ngaite kan nei ko le nan todan zong kha van i remh u law thawngṭha ngaih hi a fawi lo. Chimtu caah cun nazi pakhat nazi mi ni 45 hrawnghrang si hi theih man a si lo le a ṭhutu caah cun re rak thei ngai le ṭha tein rak i remh u ti zong kha ka van in sawm hna. I cu peknak ah cun phunthum in ṭhen ka duh i a pakhatnak ah nun i peknak, a pahnihnak ah chawva peknak, a pathumnak ah caan peknak tiin nihin ah hin Pathian thawngṭha i ruah hna usih tiah ka hin ka van duhmi a si. A pakhatnak nun i peknak, Rom dal 12 caang khat. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Caan tampi hi kan nunnak ah hin keimah huap in zeidah kan ti tawn ti seh thlacam kan ca zong ah hin Bawipa duhnak ka theih khawh nak hnga ti thlacam ca hi kan hmang ngai. Keimah zong ka si ko. Ka fale nih hin Pathian duhnak an theih i Pathian duhning tein kar an hlan i an ṭhan khawh nak hnga ding caah thlacam rak ka bawm u ti thlacam ca ka hmang. Keimah zong hi thlacam an ka cahter tikah han Bawipa duhnak a biathli fiang deuh le thuk deuh in ka hngalh khawh nak hnga ding caah thlacam rak ka bawm u ti hi ka thlacam cah tawnmi a si. I cucu thlacam cahmi hoih he hika ah Rom dal 12 cang khat tu kan van rel i a cang hnihnak ah khin ka hin ka van ṭial ti lo na tein zeitindah a ṭial ti sisi ahcun Pathian Pathian duhmi cu hihi a si tiah a ti le cu Pathian duhmi cu zeidah a si ti sisi ahcun hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve hlah u. Hallelujah. Hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve hlah u. Lenglei i thlenmi nun lawng si lo nan chunglei bak ah hin thlenmi nun si u ti. Nan chunglei bak hin thlenmi nun si u, a leng lawng i thleng hlah u. Khatlei chimnak cun a leng i ai dawhmi atu chun hna nu kan van dir ciammam le kan i dawh ning cu vai ah keimah nih van ti ta ko ning vanmi bak kan si ko. A leng i vanmi bak lawh ṭung i chunglei i ai thleng lomi kha cucu cu chunglei i ai thlengmi tu kha si u ti kha Pathian a duhnak cu hihi a si. Cucu cu a leng lawng si loin chunglei hrimhrim hi thlen nun in kal u. Vawlei cung hi na hmuhmi vawlei thilri pumsa duhnak in na nun hi kalter hlah. Cucu cu Pathian nih a duhmi a si tiah a ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun atu caan ah thlacam a cahmi nu le hna, thlacam a cahmi fale hna, Pathian duhnak theih na duh a si si ahcun na nun i Bawipa nih a duhmi cu a lenglei i thlen kha si lo, chunglei thlen nun kha Pathian nih a duhmi a si ti kha hika hin van chim ka duh. Cu chunglei thlen nun cun zeitindah a ti? Pathian nan biak tikah hin a ti, Bawipa nan biak tikah hin Bawipa nih a duhmi cu hi bantuk biaknak hi a si ti an kan ti ṭhan. Cu Pathian nih pekmi biaknak a duhmi cu zeidah a si? Chunglei nun i a van i thlengmi nun raithawinak. Hi nun raithawinak hi dawkaw Bawipa nan pek ding kha Pathian nih a duhmi a si cu. Cucu cu Bawipa cuti i nun nan pekmi kha biaknak taktak tiah a timi Bawipa nih a duhmi a si ee ti kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucaah cun nihin ah a pakhatnak bik ah a biapi tukmi cu zei a si ti cun hi kan nun hi Bawipa lenglei he vawlei cung i kan nun lio hrimhrim ah hin kan nunning kan sining kan zeizong vialte hi Bawipa cu a nungmi raithawinak pek bantukin pek a herh ti kha hika hin van chim ka duh. Paul cakuat kan van rel tikah hin na hmuh ve lengmang ding cu zei a si lai ti si ahcun a hram a thok lei chapter 1 2 3 ti bantukin dal khatnak dal hnihnak dal thumnak in a hram van thoknak kan rel poah ah khin Pathian nih an kan dawtnak minung hi zeitluk in dah kan sual zeitluk in dah kan thianhlim lo zeitluk in dah kan sual zeitluk in dah mi chanbau kan si a ṭha bik ti i Bawipa kan pekmi hmanh khi Pathian mithmuh ahcun zeitluk in dah fih a nun hei ti bantuk minung kan sualnak kan ṭhat lonak kha a van chem i cu dih khawh cun zeidah a ṭial ṭhan ti si ahcun zei nih dah a van pehzulhter ti ahcun Pathian nih an kan dawtnak in a pehzulhter zungzal. Bawipa nih hi tluk minung na si ko na ten dakaw Bawipa nih an dawt cu. Bawipa nih hi tluk thinlung put di ziaza na si ko na ten Bawipa nih an dawt. Hallelujah. Bawipa nih an dawt. An dawt tuk caah hin a fapa ngeihchun te dawh a pek cu. Jesuh Khrih nih an nunnak pek bak in dakaw nang cu an dawtnak kha a langhter cu. Vailam cungah na tuar hnga ding vialte kha a tuar tuarter dih cang. Na in hnga ding vialte kha van lei vailam cungah i in cang. Cucaah cun nang cu mi luat na si. Cucu cu nangmah tuahnak thawng an si lo. Khrih nih an tuahpiaknak thawng an a si ti kha Rom chung zongah hin kan van rel lengmang hin cucu cu a kan cawnpiakmi a si ko. Asinain belte dal 12 hrawng kan van phak cun zeitindah an kan ti ti si ahcun cutluk minung na simi cutluk in Pathian nih an dawt ahcun nang zong nih hiti bantuk hin na tuah ve awk a si ti kha an kan cawnpiak ṭhan. A caan tampi hna hi kan nunnak hin Bawipa nih a kan dawt timi lawng hin dawh kan caan khi dihter kan timh cu. Pathian nih an kan dawt ti hngalh lawng khi a si lo. A ka dawt dah e ti i kan nun i i nunpi i kan co i cu kan comi cu nifatin kan nunnak ah kan karhlannak ah langhter kha Bawipa nih an kan duhpiakmi si. Hallelujah. Voikhat ah kan pa pakhat nih a timi cu Bawipa nih a ka dawt ning hi thihnak in voi thum voi li a ka khamh cang. Naitan ka motor accident ton hna le bang kha cu ka nung lai hmanh kai rawt lo. Ka motor vialte a rawk dih sinah vialte hi tluk i ka dammi khuaruahhar a si. Pathian nih a ka dawt tuk timi tette a van khan kan lakah a chim i cu a chim lio ah cun ka thinlung ah phut ti bantukin Pathian bia a rami cu hihi a si. A si nih ahcun ka pa hi tluk hin Bawipa nih an dawt na va theih a si kaw nang nih teh cu tluk i an dawtmi cu cu tluk i an dawtmi cu nunnak in thihnak in voi thum voi li tiang an luatter a si kaw nang nih teh Bawipa na daw ve maw Bawipa na daw ve maw ti hi ka nunnak ah biahalnak a rak ra. Tuchun caan ah hin Pathian nih an kan dawt lawng a za lo cu te. Bawipa nih an kan dawt timi kha kan hngalh i kan nunnak ah kan i co a har. Hallelujah. Kan nunnak ah kan i co i kan i nunpi a hau. Cu kan nunning cu kan nunning in kar kan hlanpi kan langhter a hau. Cu ruangah cun pei Cathiang nih zeitindah a ti? Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin kha kan chim cang kha. Cu tluk in an kan dawt i a nganmi a zaangfahnak ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bangin i pe. A rian thiang ah khan ai pumpemi si tuah, cohlan awkmi si tuah. Hika zawn hi Greek nih an ṭialmi ahcun tam kei kei Greek ka, ka thei tuk ve lo na tein ka van study i ka hmuhmi cu zei si ti si ahcun tuah tuah timi hi ralkap bu nih ralkap bu nih a hruaimi hna a battalion pawl khi cucu nan tuah la ral an doh lai i ral doh i an kal lai ah khin nawl a pek hna bantuk hi hika a cang khatnak hi cu bantuk nawl peknak in Paul nih Khrihfami hna zumtu hna nawl an kan pekmi si ti si na tuah lai na ngaih lai ti kha a si ko le cucaah cun hi kan i pe tuah a nungmi raithawinak i pe tuah an kan ti tikah hin nang le kei nih hin thim awk kan ngei lo tinak a si i pek bak pa cu ahcun a nungmi raithawinak bantukin hi kan pum cu Bawipa hi kan pek a herh timi te kha hika hin van chim ka duh. Zei ruangah dah kan pek a herh ti si si ahcun a pakhatnak ah Korin kuat khat dal ruk cang hlei kua in cang kulnak ahcun zeitindah a ti ti si ahcun khika zawn ah khin a van fiang dek maw? Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti. Hallelujah. Zei ruangah kha hi kan pum cu kan pek a herh ti si ahcun hi pum hi Pathian nih an kan hmuhnak ah hin Thiang Thlarau biakinn a si tiah a ti. Nangmah nih cun keimah hi cucu ka si, khakha ka si, anu ka si, cucu ka si, cu chung cu ka si tiah na ti men lai na tein Bawipa nih nangmah le keimah an kan hmuh bak ah hin dakaw nang cu ka Thiang Thlarau biakinn na si ti khi si ko cu. Zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun cu Thiang Thlarau nih cun Thiang Thlarau biakinn kan si natein atu chun caan ah hika hmun a rami vialte hi hihi zawn te hi cu a co rih lomi zong kan um kho men, a co rih a co cangmi zong kan um kho men. Cucu cu zei si ti cu cun Thiang Thlarau nih an um hnawhmi hna nan si ee ti hallelujah. Thiang Thlarau biakinn nan si tiah kan pum hi a ti le nihin ni caan ah hika hmun a rami hna minung pazei nih dah zah cungah dah a thiang tukmi Bawipa Thiang Thlarau nih um hnawhmi kan si. Bawipa Thiang Thlarau nih an um hnawh pek um hnawh lo pek ah hmunhma a lak lo pek ah zeitindah a ti ṭhan rih ti si cun Pathian ta nan si ti si hallelujah. Pathian ta nan si. Zei ruangah dah Pathian ta cu kan si? Khrih nih a thisen in a cawkmi kan si caah Bawipa ta kan si hallelujah. Ka chim tawn ṭheumi cu hi angki hi Lai angki hi an zuar le kai cawk le tu hi atu hi Lai angki hi i cawk lengmang hau dawh pungsan in ka um cang. Phunphun in nan hmai ah ka dir hoi cang tu hi. Kai cawk i hi kai cawkmi nih hin ziah zarhpini chun thawng ṭha chimnak ah nai eih tinak nawl a ka ngei lo. Zei ruangah a man a hauh le a man a hauh ning tein a man te kha ka pek le ka cawkmi a si. Cucaah cun ka duh le kai eih la, ka duh le kai eih la lo keimah nawl a si. Cu ve bantuk cun tu chun caan ah hin na pum hi Bawipa nih a thisen in a cawkmi a si cang. Hallelujah. Na nun hi Bawipa nih a thisen in a cawkmi a si cang. Cucaah cun hi nun hi nangmah duh paoh in hmannak nawl na ngei lo. Bawipa ta a si caah Bawipa nih a duh le a duh ning in a hman awk a si. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. A poi tukmi cu kan nunnak hi dawkaw kanmah ta kan rel tawn le kan duh paoh in hman khi kan timh cu. Nihin ni caan ah a thar in i thei hna usih ti ka duhmi cu na pum hi nangmah ta a si lo Bawipa ta a si. Hallelujah. A ti ṭhanmi cu a man in cawkmi nan si zeiman in thisen man na si. Cucaah ni na pum cu Bawipa sunparnak caah hmang ti kha si ko. Zeitindah a van ti ṭhan ti si ahcun ka hin Korin kuat kuat khat dal thum cang hlei ruk in cang hlei sari ahcun zeitindah a ti ṭhan? Pathian biakinn nan si ti an kan ti ṭhan hoi. Korin chung hmanh ah hin Bawipa inn nan si timi hi voili hrawnghrang ka rel in ka thei kai palh lo ahcun. Pathian Thiang Thlarau nih um Pathian Thiang Thlarau a umnak a si a ti. Cucaah cun hi Bawipa Thiang Thlarau biakinn hi na hrawh a si si ahcun ka hrawh ve lai ti bak a si ko. Cucaah cun tuchun caan ah na nun ka nun ka pum keimah ta tiah kan timi kanmah ta kan i ruahmi hi a pakhatnak bik ah hngal hna usih ti kan duhmi hna cu Bawipa ta a si. Bawipa ta a si caah na duh paoh in tuah khawhnak nawl na ngei lo. A nungmi pekchanhmi raithawinak bantukin pe an ti caah hin pe ko nawl pek kan si. Cucaah cun nihin ni ah hi na pum hi Bawipa nih a sunpar langhternak ah hmang seh. Zeitindah a ti ṭhan Korin kuat khat ṭhiamṭhiam dal ruk cang hlei thum binak ah cun minung pum hi sual tuahnak caah hman ding a si lo. Bawipa rianṭuannak ca tu ah hman ding a si. Nihin ni ah minung pazeizah nih dah kan pum hi sual tuahnak ah kan hman? Kanmah diriamnak sawsawh ah minung pazeizah nih dah nihin ni caan ah hin kan hman? Khatlei in Paul bia kan i hlan a si si ahcun ngol cang, ngol cang. Jesuh Khrih zong nih Johan chungah a damtermi pa a duh paoh in sualnak a tuah ṭhan i a duh paoh in vawleicung pumsa duhnak in a vakvai i a kal lio ah Jesuh Khrih nih a ton i a timi cu sualnak na tuahmi hi ngol ngol cang ngol na ngol lo ahcun hinak fak deuh nih an tlunh lai ti bakah Jesuh Khrih nih Johan chungah a ti. Cucaah cun nihin ni ah hin na pum ka pum hi kanmah ta a si lo caah hin Bawipa nih a nunnak in a cawkmi si, a thisen in a cawkmi si. Nihin ni ah Thiang Thlarau in um hnawhnak ka inn tiah a ti caah Bawipa Thiang Thlarau kha pe Bawipa nangmah ta ka si ka inn na tiah na ti caah Bawipa nangmah nih um ko. Hallelujah. Nangmah nih hmunhma la ko, nangmah nih ai rolh ko. Na nun hi a nungmi raithawinak bantukin Bawipa sinah pe ko ti kha nihin ni caan ah a pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun cuti a si ne a si si ahcun na nun cu Bawipa biakinn a si, a thisen in cawkmi a si i kan sining pi hi Bawipa ta a si ne a si si ahcun kan neihmi kan chawva zeizong vialte hi Bawipa ta a si timi kha a pahnihnak ah cun chim ka duhmi a si. Kan neihmi kan chawva zeizong vialte hi Bawipa ta a si ti kha a pahnihnak ah van chim ka duh. Caan tampi hna cu aw chaw le va kan thlarau nun lawng khi Bawipa pek kan sian le zungzal nunnak conak ding ca lawng ah hin thlarau nun cu Bawipa nangmah ta a si tiah kan thlarau cu kan pek nain kan pum kan chawva kan kut kan ke kan caan hna hi Bawipa pek kan siang lo cu te a si awk a si lo. Zeicah ti a si ahcun taksa pum le taksa thinlung thlarau ai thleng kho lo, ai dang kho lo, ai ṭhen khomi a si lo. Cucu cu Thessalon kuat khat dal nga cang 20 le cang thumnak ah mati hin a ti. Daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta in ser hna selaw nan sining pi in na ti. Hallelujah. Sining pi ahcun zeidah ai tel? Nan thlarau, nan thlarau he, nan nunnak he, nan pum he Bawipa Jesuh a rat ni ahcun palhnak um loin in chia hna seh tiah a ti. Le cucaah cun hi kan thlarau lawng hi Bawipa pek khawh a si lo ee. Kan sining pi timi chungah a ummi kan thinlung, kan nunnak, kan thlarau, kan pum, kan zeizong te hi Bawipa ta a si ti kha hika hin van chim ka duh. Cucaah cun Bawipa ta a si caah hin na ngeihmi na chawva zong hi nangmah ta zeihmanh a um lo tinak a si. Hallelujah. Nifatin te na ṭuan na kawl i na bank ah thlachiar te a rak lutmi tangka keimah ta keimah ta ti hnangam ngai nai umpi mi khi nangmah ta dingah Bawipa nih an pekmi si lo kha. Na din na einak ding ca zong cun a si e, chungkhur kha na zohkhenhnak hnipuan fan einak ca zong ah cun a si e. Asina belte a biapi bikmi cu Bawipa nih nan tuahmi vialte hi ka sunpar langhternak caah siseh tiah a ti caah kan neihmi kan sining kan zeizong hi Bawipa sunparnak langhternak ding caah kan hman awk a si. Hallelujah. Voikhat ah Voikhat ah khual pakhat kan nei i Denmark kan um lio kong ka van chim lai hika cu si lo mu. Denmark ah pastor ka ṭuan lio ah khual kan nei i khual pahnih ka tolrel hna. Pakhat cu A van ra ciami thawngṭha kan chim le tu bantuk khan zarhkhat chung bak thawngṭha an kan chim i Thiang Thlarau revival kan co ciammam le kan i lawmh ning hi khuaruahhar bak hi a si. Zan khuat dei Bawipa thangṭhat zong hi kan kan cim ti lo. Revival nih kan nun kha a kan ṭhanghphaw tuk i zeitluk i zan i caan chun nili ning ah kan cawn tikah khan zan i caan kan ti nain it lo a cheu cu zan khuadei hna thla an cam ko. Cuticun an um. I cuticun kan um i cutluk an i lawmhnak kha a ngan tuk caah khan zeidah a cang ti si ahcun a cheu kan nau le mino tete hna rian a ṭuanmi pawl nurse hna a ṭuanmi pawl thlakhat an lahkhah bak hi an thoh le thawngṭha chimtu pa cu an pek. A cheu nih nu le pa nih an lahkhah thlakhat lahkhah bak an tho le an pek. Cuticun pek cio pek cio pek cio kha si i kei cu pastor ka si caah khualtlung cu ka tolrel i Monica nu ban ah tangka ka thlenpi ti si i atang atang laksawng an pekmi cu ka relpi ka thlenpi le keimah hmanh khi ka khuaruah a har tuk. Amah zong a khuaruah har tuk cu tluk in an Khrihfabu Pathian an duh le aw a ṭha tuk i Pathian mi le fale hna an kan dawt cu ti la ka pa Bawipa nih thluachuah an hrawmhmi si ko kan lawmhpi tuk ti zong kha ka hei ti ka hei tleu ko. Cu kum ṭhiamṭhiam ahcun minung pakhat kha kum dongh lei in atu bantukin kum hramthok lei kum dongh lei ti cun kan sawm hna le kan sawm ṭhan. Pakhat cu a van ra ve i revival a tlung huaha lo. Revival tlung huaha ti lo le kan i lawm huaha rua lo. Laksawng cu voi dang tawn bantuk cun kha bank ah kan thleng la kan ti le bank ah kan kal i kan thleng i ka mu le keimah zong khi ka khuaruah a har ko. Ha ma cu cu zeitin hme si hnga? Ani a rat vial lio ziah ma cu cu khuaruah har lengmang in a ka tuah le ani ani le hi tlu hin khua ka khuaruah hi a ka harter ve ne. Ti zong ka ti le ziah ma cu cun zeitin hlah si ti zong ka hei ti ve. A tlawm ngai. Cucu ahcun Bawipa aw kha ka nunnak ah cawnpiaknak a rak ra ko. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Bawipa nih ka nunnak ah a ka cawnpiakmi cu hihi a si. Peknak kan timi vialte hi Bawipa cungah zeitluk in dah nai lawmh timi ai hngat ee a ka ti. Hallelujah. Ka fa peknak peknak timi hi Bawipa keimah cungah hin zeitluk in dah nai lawmh timi ai hngat ee ti. Nihin ni ah hin minung pa zeizah kan nunnak ah Bawipa cungah zeitluk in dah kan i lawmh? Nihin ah hin Bawipa nih an dawtnak hi zeitluk in dah nai lawmh? Laimi kan men ti lo tiah kan ti lengmang le a hlei in atu bantuk in CDF he pehtlai in kan kip i um kal le tangka cu a khuan kan van thawh cio le ka khuaruah bak i a har. Ka nu zaangtlang a si, ka pa lungzarh a si tikah khua thawh bur pawl cu ka hei hmuh piak pah hna i minung tlawmte ramdang mi zong chuakmi um huaha lo. Zeitin mi hi ti vialte hi. Ka, ka mitthli hi tla rua la lo ka ti tawn le ka ngaithiam ko na hmai zong kan khap hna lo. Hi tluk i mi tlawmte zeitin hme khoika me hi tluk hi tangka hi an lak hnga ka ti. Lungzarh hna cu kan tlawm tuk cu aw a khua hrimhrim khi a minung a inn dawng hmanh in kan tlawm tuk mi khi si. Zeitin he tangka hi a tingting hi an chuahpi khawh hnga ka ti le ka khuaruah har an thawhmi pawl nang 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 an van i ti le. Nihin ni ah hin Bawipa cungah zeitik in dah zeitluk in dah nai lawm? Nai lawmh le lawmh lo nai tah khawhnak ding cu na chawva bak ah hin a si la ti kha ka nunnak ah Bawipa nih fiannak a ka pekmi a ka chawnhnak a si. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Khual pan hi Pathian bia an chim ve cio cio ko cu te. Thlarau biathli an kan phurh ve cio cio ko. Asinain belte pakhat nih cun revival an kan phurh le an kan i lawm tuk caah kan pekmi hi a hei tam khawh ning khuaruah a har. Minung pakhat cu a rak ra ve i a cungah kan i lawm huaha lo le kan pe huaha lo. Cucaah cun Bawipa nih nihin ni ah an hruainak le na nun hi hika hmun ah an kan ṭhut dirter le Bawipa nih atu hi millionaire zong kanmah Laimi a tampi an kan pek cang a si kaw. Kan fanu kan fapa hna sianginn kainak ah cawnnak ah a sangsang an chuak cang a si kaw. Inn le lo he na um le na ṭhu dir a si kaw. Zeitluk in hme tu chun caan ah hin Bawipa cungah hin nai lawmh timi hi hal kan duh ṭhan. Bawipa hi aw a lak lei lawng dawh kan lak cu. A dawp lei lawng dawp kan i tim. Khuaruah har a si. Cucu cu zumtu nun a si lo. U le nau nu le pa hna. Zumtu nun timi cu pek nun a si ee, pek nun a si. Kan Pathian nun hrimhrim a sining le a rianṭuannak kan zoh tik zongah hin pek nun a neimi si. Peknak in dawh ai thok lengmang cu. Peknak lawng te a ca hrang a hlawkmi pakhat hmanh a um lo, a miakmi pakhat hmanh a um lo. Sinatein minung an kan pehtlaih tikah hin pek lawng te pek lawng pek lawng te pek lawng te a si. Cucu cu hi pum Bawipa nih ka Thiang Thlarau biakinn a si ti a timi hi nun zong nih hin Bawipa zeitluk in dah ai lawmh timi cungah khan a pek ve ti hi tu chun caan ah philh hna hlah usih. Bawipa cung i nai lawmh lo ahcun mu Bawipa na cung i ai lawmh lo caan a pha ve te lai. Bawipa kan cung i lawmh lo ding hi ṭih tuk ding a si e. A caan ahcun kan vale kan cung i an i lawmh lo ding hi dawh kan ṭih cu. A caan ahcun kan nupi le vale cung i vale hna nan si ko lo maw nupi le nan cung i an i lawmh lai lo khi dawh nan ṭih cu nan phang cu. Fale zong cu bak kan hawinu kan hawipa nih ka cungah ai lawm lai lo ti khi dawh kan phan cu. Cu vialte nakin a biapi deuhmi cu Bawipa kan cung i ai lawmh dingmi hi a biapi deuh timi kha van chim ka duh. Hallelujah. Macedonia khua Khrihfabu hna cu a ti. Zeitindah a ti hna ti si ahcun Korin kuat nih pariat pakhat in pathum chungah kan van rel tikah khin harnak an innak nih khan fakpi in an heksak hna ti. Kannih cu kan i lawm tuk. Thlachiar tein man kan pe kho. Kan or nih a duhmi ti rawl kip kan ei kho. Kan bank ah kan nei lo kan ti hmanh ah zeimawzat cu kan i kan i chiah dih thlarin cu kan i chiah hna. Asinain belte Macedonia Khrihfabu kan zoh tik hna pin a nenh hna ti. A pahnihnak a timi cu asinain Bawipa cung i an i lawmhnak cu a ngan tuk hringhran ee. Hallelujah. Harnak nih a nenh lio caan hna zongah minung sinak in lungrethei le ngaihchia dirhmun i an dir lio caan zongah kha lio chan khan mitthlam khin hei tuak hmanh. Kan hnung i Turkey Seven Churches kan va tlawn lio ah khan kan khuaruah a har. An ram sining a rak rum ning le a rak ngan ning le khua pawl Khrihfabu pasarih pawl kha lio dirhmun i zumhtlak tein kei cu ka nung ko timi hi ṭih a rak nun ning. Cuticun ṭihnung ngai le sahrang le ral lakah an rak um na tein dakaw a rak nenh ko hna le Bawipa cungah khan an i lawm tuk ee ti. An i lawmhnak hi a ngan tuk hringhran. An si a fak ngaingai ti a ti. Bible i sifak ti a ti cangmi hi cu zei dirhmun khi dek kan va si ve hnga mu. Nang le kei cu kan si a fak lo hi kan rum tuk hi te hi. An si a fak ngaingai ko na tein thawhlawm ah an siang ngaingai ti. Thawhlawm ah an siang ngaingai. An i lawmhnak cu a ngan tuk caah an pekmi thawhlawm hi a ti. An pek khawh leng tiang a si ee. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cu tluk cun Bawipa cungah an i lawm. Nihin ni ah hin mu cheuhra cheukhat khin na cheuhra cheukhat khi va tuak hmanh. Vai zoh hmanh nangmah tein na vai theih dih ko lai a si ko vai zoh hmanh. Zeizah dah na fir? Minung pa zeizah nih dah Bawipa chaw a simi hmanh khi kan fir rih. A zeidang pek khi cu um rih hlah. Atu hin thlariat kan kal cang i thlariat chung in na bank kha va check tuah. Voi zeizah dah nangmah caah nai chiah? Bawipa na pek duh lo, na thlah duh lo. Cu tluk i kan nun a vai dang hringhran cu dah. Khrihfa i ti ve ṭung, zumtu vai ti ve ṭung, a hmuh lei lawng duh, a pek lei siang lomi cu nunnak ah na nunnak ah biatak a um lo tinak a si. I check ko. Na nunnak ah biatak a um lo. Zeitindah a van ti ṭhan rih ti si ahcun an pekmi an ngeihmi hi a tlawm tuk nain an pekmi hi an pek khawh leng tiang na si ee. Nihin ni ah hi vialte kan ngeih leng luang ah hin maw peknak lei hi i chim hi kan hauh peng rih ko lai ee. I tharchuah peng i rimai hi maw kan hauh peng rih ko lai ee. Bawipa cung i nai lawmh lo a si si ahcun kan ti kha mu. Bawipa nih hin mu chawva tampi an pek i mu. An pekmi cung i nai lawmh lo a si si ahcun ka fanu ka fapa hi ka thei seh ka cungah hin lawmh thiam seh tiin sianginn zong a hlawh ka tlinter thluahmah. A rianṭuannak a ṭha i chawva tampi tangka tampi a nei i asinain hi tluk hin ka thluachuah ka van thluachuah ka toih ko natein ka cungah ai lawm lo hi te. A si ne a si ahcun ka cung i ai lawmhnak ding caah zawtfahnak in accident pakhat khat in thihnak in kan ti tuah sehla atu caan ah hin minung pa zeizah dah celh hnga? Kan celh la lo hi. Cucaah cun Pathian bia atu bantuk hin pastor te nih pulpit tlang i kan in chim tik hna hin Thla kan cam, kan cam, kan cam mi Bawipa sin i kan halmi a si. Bawipa Khrihfabu nun hi zeidah kan lawh cang? Kan zumhnak ah kan nun hi zeidah a lawh cang? Hi kan zumhnak kan nun hi zeitindah kan i tharchuah a herh cang? Bawipa zeidah kan i ralrin a herh cang ti i thlacamnak he Bawipa sin i kan hal i kan hmuhmi kan theihmi aw kan theihmi thawngṭha nan sin kan thlah tikah hin zei rel loin um ding a si lo. Zei ruangah kan nunnak ah Bawipa nih kan chanbaunak ah a hngalh le i sersiam ding i remh ding kha dawkaw Bawipa nih nannih sin Pathian bia kan van thlah ding ah hin an kan pek ve mi a si cu. Cucaah cun biathlam chungah cun hna a ngeimi nih cun nihin ni ah Bawipa nih a chimmi bia hi thei ko u ti kha a si. Cu thei loin nunnak duh paoh i a rak nungmi kha dawkaw Bawipa nih ralrinnak a pek hna kha biathlam Khrihfabu pasarih chungah. Cucaah cun nihin ni ah hin Pathian bia nan sin i van thlah a si tikah hin kei ka nunnak zongah Bawipa nih ralrinnak a ka pek ve mu tiah na nun i cheknak ah cang ve seh ti kha hika hmun hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Luka thawngṭha dal ruk cang 30 na cang riatnak ah zeitindah a ti ti si ahcun pe law pek na si ve lai a ti. Bawipa nih an pek tikah cun liam thluahmah in hallelujah chap khawh chungin na zawi khawh le zawi khawh lo chung na zawi khawh le zawi khawh lo tiang na kut cungah kan thlet la tiah kha si. Cathiang khi rel hmanh a tawinak tete tun ka van ka van lakmi a si caah. Cucaah cun Pathian nih hin mu pe law pek na si ve lai an kan ti tikah hin nihin ni caan ah nang le kei nih cun zeidah kan or ti cun Bawipa rak ka pe Bawipa nih an kan pek hmanh ah liam thluahmah an rak ka toih rih tiah kan hak a kau rih. An kan pekmi hmanh ah pek kan siang rih lo. Sinain belte Pathian bia cu hihi a rak si ai e. Kannih nih cun Bawipa ka damter law na sunparnak ka nun nih pei a langhter lai cu ti khi si. Bawipa chawva ka pe tuah ka inn hi ka zuar khawh ahcun si ka lo ma cu ka rian hi a ṭhat ahcun hi ka caminpuai ka bi ka awn ahcun ka business hi a hlawhtlin ahcun Bawipa kan pek ve la ti khi nang le kei cu kan hmang. Asinain Bawipa bia cu give and take ti khi si. Amah kha kan pe, rak ka pe ula cu khawh cun i lak u ti bak kha si. Kan Pathian min thangṭhat in um seh. Pe law pek na si ve la, chim duhmi cu na pek le ka pek hlan lo tiang Bawipa hi kan cungah a kut cak a cawl lo tinak a si. Cucaah cun nihin ni ah hin zeidah na nunnak ah na baumi a um? Na business tuahnak ah atu hi zeitindah a um? Bawipa kha pe law, Bawipa nih liam thluahmah in kan chap lai ti kha si ko. Na zawi khawh le zawi khawh lo na kut cungah ka thlet la ti kha si ko. Nihin ni ah a zaw fakmi kan um maw? Kan nunnak ah kei cu ka zaw ka fa kei cu zeihmanh ka tuah kho lo tiah vuivainak in a khatmi kan um maw? Na nun hi Bawipa pe ko. Hallelujah. Bawipa pe. Bawipa pe le na nunnak ah Bawipa nih khuaruahhar in rian ṭuan tuah seh. Ka pe law kan ka pe le pei kan pek lai cu ti si loin Bawipa tu kha pe hna usih law kan cungah zawtfahnak a tuarmi hna nih kan cungah Bawipa kutcak kha lang seh law chaw le va ah chanbau ngai in a ummi hna zong nih Bawipa sin tu ah khan a zin va chia ko hna usih hallelujah. Cucu cu Zarephath nuhmei nu te nih cun ai fiang tuk le a tuah ve mi a si. Zarephath nuhmei nu te nih zeitindah a tuah ti si si ahcun siangpahrang cauk pakhatnak 17 pariat in 24 chung kan van rel ahcun kan hmuhmi cu zeitindah a ti ti ahcun Bawipa bak nih dawh mate hin Elijah cu a ti cu mirumpi khi a hawl lo. Sidon ram a simi Zarephath khua hin mirum tampi an um ve ko cu. Mirum tampi, miṭhawng tampi, minthang tampi an um ko na tein Bawipa nih Zarephath nuhmei nu voikhat ei lawng a ngei cang i a thi dingmi nu kha Bawipa nih thluachuahnak pek a duh. Hallelujah. Nihin ni ah hin lungrethei in na um maw? Na chungkhur kha na zoh tikah, na fa na zoh tikah na nun a re thei maw? Bawipa kha panh hmasa ko, Bawipa kha pe hmasa ko. Hallelujah. Nangmah chim thiam tuk zong kha vai tim lem duh hlah. Kan fale pawl hi, kan mino pawl hi chim awk ding an si ti lo. Kan chim hna le ka theih ko, ka hngalh ko. Kanmah nakin holh an thiam deuh, kanmah nakin an ca an thiam deuh, kan fim deuh an i ti le an fim deuh le fim deuh lo cu thei bak hlah. Caan ah ka fanu nih a ka ti la tuah la tuah kho lo ka nu ka bawm a ka ti. Ka fim deuh na ti kha ka hngal deuh na ti kha na duh la tuah ko ka ti la ka nu har ta kan tampi cu aw cio in tuah kha nu. Asinain cu vialte kan nunnak i a cangmi vialte kha kanmah nih hlawhtlinter tlamtlinter kan timh tikah khan i chuahsualnak ngaihchiatnak mitthli tlaknak ah a rak kal lengmang ko. Mualphonak tlang ah kan va dir lengmang ko. Cucaah cun hika Zarephath nu nih zeitindah an kan cawnpiak ti si ahcun a mualpho cang dingmi a thi ding cangmi voikhat ei lawng changvut a nei cangmi Zarephath nuhmei nu Bawipa nih a ṭahhramnak a ai a aunak kha a philhpiak lo e. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni i zei bantuk na dirhmun a si man ah hin mu a zei dangdang nak in Bawipa hmai kan kun i Bawipa hmai i kan ṭah kan hram i Pathian kan auh kha biapi bik ko. Na fanu a ṭhat lo zongah kan fapa zong sualnak chung i ai ciah peng ko zongah au ko hna usih Bawipa sinah. Kan mitthli tla ko seh Bawipa sinah. Cucu nih cun pei an nun cu a sersiam fam lai cu minung thinlung a thleng khotu nang le kei kan si lo. Bawipa nih a ser a si si ahcun ser thermi nun ah ai chuah ko lai. Hallelujah. Zarephath nuhmei nu te tlawmpal te lawng a neihmi cu zeitindah a ti? Bawipa Bawipa nih Elijah cu va kal law Sidon ram Zarephath khua khan nuhmei nu te kha nangmah cawm dingah ka chia e ti. A cu tluk ca kei sining la cu na mi neh sawh ci ti ding khi a fawi te. Khua bawi nih khin i thawh seh la khual tlung khual lian kha inn chung a ram chung mi a khua chung mi thim thim seh la sifak cem na han va chia seh la a cu tluk na ka neh sawh la na ka zom tai ca ti men ko lai cu khi bantuk hi a si ve cu. Sina belte in nuhmei nu nih cun lunglawm tein a cohlan ko. Voikhat ei lawng pei ka nei cu Bawipa. Kan nu fa ten kan ei la le thinghreu ka khom mi hi a dih ko lai cu te. Asina belte in va kal law va tuah law keimah sinah khan rak pu hmasa. Hallelujah. Cu dih khawh cun nan nih nu fa ca khan i tuah ve u ti hna le Bawipa nawl ngaih kha nuhmei nu te nih cun ai thim le kha khan kan zumhnak kha ai tel ve cang cu te. Zumhnak, nawlngaihnak, Bawipa nih an kan fialmi kha kan dirhmun zeitluk a chiat zongah zum ko hna usih. Hallelujah. Nawlngaih kha i thim ko hna usih. Cu nun he Bawipa a panhmi Zarephath nuhmei nu cu mangṭam chung vialte cu chim hlah. A chiti um le a changreu um a lawng ti lo ee. Hallelujah. Cu nun cu Bawipa nih hrawmh an kan duh tikah hin pei a tlawmte kan nunnak i kan thlah siang lomi khi Bawipa nih karhter a duh caah an kan hal hmasat lengmang. Nihin ni hin Bawipa nih na nunnak an hal tikah hin khua in thawhbur an van ti tikah hin ram in thawhbur an ti tikah hin miphun in thawhbur kan ti tikah hin Khrihfabu ah cheuhra cheukhat na pek la kan ti tikah hin peknak kan ti tikah hin Lungawṭawm in um hlah. Na ṭah hramnak, na aunak, na mitthli tlaknak, kan harsatnak kha Bawipa nih a theih caah rak ka pe u law ka karhter lai ti si. Hallelujah. Ka sinah hin rak phanpi ko u law thluachuahnak kan pek lai ti kha si. Cu thluachuah co cu a duhmi lawngte kan si bantukin cu nun ah cun Bawipa nih kan hruai ko seh ti kha van chim ka duh. A donghnak ah Caan peknak. Caan peknak. Nun hi a tawi tuk hringhran, nun hi a tawi tuk hringhran. Kan hnung zarh ah kan senior nih thawngṭha chimmi ka chim u ti dih si in in ti hna ning la zei minung pei zah nih khin dak nan van nan van chim khawh hnga, nan i tlaih hnga. Hihi hi nihin ni ah ka van nolh ṭhan. Salm 90 a hme 12 ah hitihin a ti. Kan nun hi zeitluk in dah a tawi ti kha ka hngalhter law cuticun ka fim deuh lai. Nun hi a tawi tuk. Nun hi a tawi tuk. Kan nun hi chikkhat mitṭhep kar khi a si ko ee. Thiamphei fung khawh a ti cu aw. Thiam cu kan ta le a khi khin a fung kan sawh le fit a ti le a chuak colh. Minmei bantuk chum a zangmi bantuk he a tahchunh. Pangpar zingka a par i zanlei a uai ding he a tahchunh. Cutluk i nun a tawimi chungah hin mu hi nun le sining le zeizong vialte hi Bawipa sin pek hi Bawipa nih an kan fialmi a si ee. Cucaah cun nihin ni ah hin nikhat chungah khin nazi khi zoh hmanh u law 24 kan nei khi. Zarhkhat chungah khin nazi 168 kan nei. Thlakhat chungah nazi 672 kan nei va si kaw. Nihin ni ah hin zeitluk in dah Bawipa nai lawmh timi kha khi. Khi na nazi hman cung khin ai hngat lai. Nikhat nazi 24 cu van um ta rih seh. Zarkhat nazi 168 khi zeitindah na caan na hman? Zarkhat chung na caan hmanmi nazi pakhat hmanh hi Bawipa he nan i pehtlaihnak a si hnga maw? Bible na relnak hi a si hnga maw? Bawipa hmai na kunnak hi a si hnga maw? Zarkhat nazi 168 i a nazi pakhat te hmanh Bawipa kan pek khawh lo nun hi cu chim awk a um ti lo. Biatak tuk in na nun nai check a hau cang hi. Phungchimtu 11 a me 19 ahcun zeitindah a ti ti si ahcun nan mino sinak kha lawmhnak in hmang ko u. Nan lung nih a lawmh lawmhnak a hmuh khawh nakhnga nan lung nan lung hi lawmhnak hmuhter ko u. Lawmhnak a hmuh khawh nakhnga hmu ko seh. Nan duhmi paoh kha tuah ko u a ti. Tuak hmanh u. Zarkhat chung van chim ning zarkhat chung 168 hi na duh ning paoh in na caan hi va hmang. Na lungnomhnak, na duhnak, na pumsa duhnak, na lung nih a duahmi paoh kha va tuah ko. Nuam tein va um ko. Na duh le va ding, na duh le va ei, na duh le va ri. Na pumsa nih na taksa nih a hiarmi paoh kha va tuah ko. Asina belte in hiti na ti. Sihmanhsehlaw na tuahmi thil paoh ah khan Pathian nih bia a ka ceih la ti kha philh hlah. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah hin biahalnak kan tuah duhmi hna cu Bawipa nih bia an ceih lai caah hin na nun zeitindah na hman? Na chawva Bawipa ta a simi na sining na zeizong pi hi zeitindah na hman? Na caan zeitindah na hman? Keimah ta, keimah ta na rak timi thil vialte kha a donghnak thihnak, zungzal thihnak hell ram an kalpitu a si lai. Cucaah cun hika cathiang ka van rel i ka van chim bantuk khan kan nun hi Bawipa sinah pekmi nun, kan sining kan zeizong hi Bawipa sinah pekmi si ko seh. Kan theihmi thawngṭha Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.